anak cucu syaitan. Yang menjadi obatnya apa? Nyang keu, nyoe minta maaf agak vulgar di ulôn marit bang lôn. Nyang jeuet keu ubat, nyang jeuet keu ubat syaitan nyang itak lé geulanteue nyan, nyan keu iek ureuëng nyang toh iek sarang dong. Pernah tanyoe dik nyang toh iek sarang dong, nyan keu nyang teungoh tapeuubat syaitan. Maka nyang toh iek sarang dong, nyan keu nyang doto syaitan. Bak keunyoe jih keunyoe. Jadi kon woe teuka, kon woe keunan mandum nyang kon bang woe, kemudian alut woe, kemudian ayah woe, keunan nyang putôh gaki, tusuet gieng, tusuet jaroe, tusuet taku nyang ka teuéh rumoh syaitan nyan. Mapak rumoh itu, mapak kutupat atau kujak rumoh syaitan lôn. Pokok lagée nyan ju ilée, lagée tanyoe ju takheun. Kemudian aneuk-aneuk cucu syaitan yang kecil-kecil itu akan mencari pluek aqua. Nyang pluek kon pluek aqua nyoe, pluek aqua syaitan. Nyan jak mita keu ho nyang di mana mereka nyang toh iek sarang dong. Nyang tampung. Dibawa pulangnya oleh anak syaitan. Kemudian cok enteuk disilik bak mata syaitan yang buta, puléh. Nyanyi nyang meunoe. Silik bak babah nyang teupulik, puléh. Silik keunoe puléh. Silik bak bang, syuh bak minong, minong. Laén dak gobe nyang itu. Bak kacau, oh. Desa Jumeurang, bak. Laén dak be, bali pajoh jengkol, bak. Dah laén bantuan ju, syuh, syuh, syuh. Ha, geunya. Maka ureuëng toh iek sarang dong, berusahalah adik sarang tinggong. Bék sarang dong. Beudeuh-deuh takalon di sarang dong, beudeuh-deuh takalon di kota ubat jih. Maka nyoe adik-adik lôn teungoh meunyoe na ureuëng agam ngon tanyoe toh iek sarang dong jeuet taup ju dari jiôh. Ah, teungoh ka olah, ha? Geunya jih. Nyoe kebiasaan tanyoe agam. Nyoe tanyoe agam, oh. Ingat, ha? Kecuali memang hana bisa tatinggong. Toh contoh, hana bisa tinggong. Tanyoe keunong uli-uli. Nyoe hana bisa tinggong. Nyan kiban mana peugah sarang dong ju geunya. Tatinggong pih hana bisa. Ya kan? Kemudian lom, nyang hana bisa kiban lom teungku, umpama jih tanyoe bang, woe ineuheun. Lheueh pané bui lap saboh. Ilét tanyoe lé bui. Tanyoe taplueng. Teungoh taplueng sakét iek nyan bék tinggong. Kiban cit sarang plueng aju. Beumeurujoh-rujoh aju masa boh alam ah. Hana masalah ah. Enteuk bék meupikiran tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, iek sakét bui toe aju." Nyoe meunyoe sarang dong, ya Allah, tapeuubat syaitan tatinggong bui toe dah. Nyoe na peue tinggong, ipunyi nyoe lé bui na. Kiban cit sarang plueng ju, sarang plueng. Enteuk kiban jeuet-jeuet deh. Iji kon na rukhsah. Lagée tanyoe umpama jih kon muprang, berperang kita. Teungoh mangat muprang du, du, du. Tum, tum, tum. Sakét iek. Nyan apa dah tinggong. Lam aneuk beudé aju. Basah tunggu. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Leuh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih peuék jeulamé aju, peuék jeulamé nyoe meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ah, ingat. Menyala janda di gampông deungoe. Maka nyoe kakak-kakak, abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong sinyoe galak keu lakoe sijih. Lakoe sijih meucewek ngon inong sinyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun di pat laén. Gampông laén lôn kheun gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Inong sinyoe galak keu lakoe sijih, lakoe sijih meucewek ngon lakoe sinyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit kana, hana peukarat lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarat that donya nyoe hana treb lé umu, wih. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôk, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarat? Lagèe nyang siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarat that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, kleb idéh, mudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn teungku ijo biôk teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Ada lagak. Dah lah tepuk lagi, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan nir." Wa fi haditsil ukhra, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, kutungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, abia, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa taala nyang alhamdulillah pada malam nyang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, oleh Allah masih memberikan kepada kita sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid nyang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali, untuk mencari dan mengharap redha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam, tak lupa dan tak bosan-bosan kita meminta dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam kita selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi yang agung dan amat sangat mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Abu Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya yang sangat lôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abia, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada bapak-bapak dari TNI AD atau AL yang ka berhadir, yang sangat lôn tuan hormati. Kemudian segenap unsur Muspika plus mungkin na yang hadir juga yang ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang sudah berhadir pada malam yang mulia ini, yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Adinda Teungku MC yang sudah memberikan kesempatan bak ulôn tuan hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, nyoe siat ibu bapak akan ulôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adalah ya, nyoe ka tamulai. Nyoe ka tamulai, boh. Jadi, ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Di mana ada kesilapan dan kesalahan dalam penyampaian tutur kata yang mungkin nantinya jeuet keu sakét até bagi bapak ibu watée neudeungoe, kadang silap lidah enteuk gasa haba. Jeuet keu weueh até kadang watée bapak abang deungoe, neujauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Nyang keu lhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ngon bahasa Aceh-Aceh Selatan. Jeuet? Jeuet, ya? Meunyoe han jeuet pih tawoe. Lôn bahasa inoe hana gét jeuet. Timur, selatan. Selatan, timur, ujong keu ujong. Nah, jadi, 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, ini biasa lôn tuan pakai bahasa Barsela, Barat Selatan. Jadi, apabila na istilah nyang lôn sampaikan keu ibu, kakak, na istilah kadang nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na kadang enteuk istilah nyang lôn sampaikan nyang di mana kadang ibu bapak nanti kurang mengerti, kureueng muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe enteuk paksa-paksa ju beumuphom. Supaya bagah seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ka lheueh meupaksa han item muphom kiban teungku, jak woe ju. Ha, bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Ha, lagée nyan. Dah ya? Ni dah. Nyoe insya Allah ibu bapak, hana treb tanyoe malam nyoe. Poh 11 bék na lé manusia inoe. Beuka kosong. Insya Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sedikit dulu untuk ulang kaji kita. Sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, nyoe biôh lé ibu bapak. 1450 tahun yang telah lewat, bahkan lebih, Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pernah memberitahukan dengan sabda beliau kepada kita. Rasul pernah geubri tée bak geutanyoe 14 abad yang lalu. Peue geubri tée lé Nabi tanyoe? Kheun lé Rasulullah melalui sabda beliau, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Tiga bulan ini. Rajab nyan buleuen Allah, geukheun lé Nabi. Sya'ban nyan buleuen ulôn. Ramadan nyan adalah buleuen untuk umat ulôn. Ini tiga bulan yang Nabi ikhtisaskan. Apakah bulan-bulan yang lain hana kelebihan, Teungku? Juga punya kelebihan, tapi berbeda dengan tiga bulan ini. Nyoe lhée buleuen nyoe abang kakak. Tiga bulan ini, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nih, nah ya. Lé ureuëng chik tanyoe dilée, nek-nek tanyoe dilée, para-para ulama kita dulu mengkaitkan tiga bulan ini dengan sisi kehidupan kita di dunia ini sebagai manusia. Jadi, tanyoe udeb dalam bumoe nyoe kakak terdiri daripada tiga unsur. Nyoe apa? Ya. Sama dengan tiga bulan yang disebutkan oleh baginda Nabi. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Dan tanyoe udeb dalam bumoe nyoe pun terdiri daripada tiga. Toh lé Teungku, tuboh, até, dan roh. Tuboh, até, roh. Nyoe lé. Maka, lé ulama-ulama tanyoe dilée, ureuëng chik-ureuëng chik, nek-nek tanyoe dilée, ibu bapak, geupeugét lé boh buleuen nyoe untuk mensucikan tiga unsur kita itu sendiri. Di bulan Rajab, itu sudah lewat. Di mana bak buleuen Rajab nyan kakak ibu tempat kita membersihkan tubuh tanyoe daripada dosa. Baik itu dosa hablum minan nas ataupun hablum minallah. Dosa yang berhubungan, yang berkaitan dengan sesama kita manusia, atau dosa yang berkaitan di antara seorang abdun dengan rabbunnya, yaitu Allah Azza wa Jalla. Nyoe bak buleuen Sya'ban, bak buleuen Rajab nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum. Dak jeuet dosa itu kita berusaha untuk membersihkannya. Ketika sampai bulan Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban nyoe. Nyoe hampir-hampir masuk nisfu Sya'ban. Nyoe di mana buleuen nyoe ibu bapak ditekan beratkan bagi kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk menekan sifat-sifat, untuk menekan uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati, dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, gob bloe moto tanyoe deumam, gob meukawen tanyoe sijuek seuuem, gob teurimong meulintèe tanyoe nyang hana mangat até. Nyoe peunyakét nyang model lagèe nyoe kakak musti digembleng, musti ditekan ketika memasuki bulan Sya'ban. Mau tidak mau, di ketika tubuh suci di bulan Rajab, hati bersih di bulan Sya'ban, insya Allah roh akan ikut bersih nanti ketika memasuki bulan Ramadan. Nyoe keuh nyoe bagian daripada orang yang termasuk dalam sabda baginda Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Orang-orang yang gembira hatinya, tenang batinnya, enak pikirannya dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah haramkan tubuhnya nanti untuk disentuh oleh api neraka. Jadi, gembira kita menyambut bulan suci Ramadan itu, kakak abang, bukan hanya sebatas bajèe barô, kue meusileue, rumoh tacèt barô, bukan. Dari bulan Rajab kon tanyoe ka mulai mempersiapkan diri, berusaha membersihkan zahir, batin di bulan Sya'ban. Insya Allah itulah tanda orang yang gembira batinnya menyambut bulan rahmah, bulan maghfirah, bulan yang penuh ampunan bagi umat Nabi Muhammad ini. Abang kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Walau demikian, walau Rajab sudah terlewatkan, nyoe ka tamong bulan Sya'ban, tapi bagi kita belum ada kata terlambat untuk meminta maaf dosa dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Mari sama-sama, nyoe ibu bapak ngon momen tanyoe peugot dakwah menyambut bulan suci Ramadan nyoe. Mulai keu singoh atau mulai malam nyoe, mulai singoh, mari pertama sekali kita bersihkan diri kita daripada dosa pertama, hablum minan nas. Ayo, pakat. Lakèe meu'ah kadang teusilap lidah takheun keu gob. Lakèe meu'ah kadang teusilap tangan mengambil hak orang lain. Teusilap langkah roh taék rumoh gob. Teusilap batin kadang teucureh até tanyoe bak gob. Atau lain sebagainya. Maka kadang kakak ibu ya, na kadang silap jaroe tacok ata gob, na silap lidah takheun keu gob, ini masanya belum terlambat, boleh kita meminta maaf untuk esok harinya. Singoh atawa inoe sambil bertemu, sambil meurumpok untuk sambil tawoe, meurumpok, meu'ah desya sabe-sabe tanyoe. Jangan kalian merasa malu untuk meminta maaf atas dosa dan kesalahan yang pernah kalian lakukan. Apabila nyoe bapak ya, ini adalah perangkap daripada syaitan laknatillah alaih. Apabila nyoe terjerumus keunoe teuk nyoe teuntèe na rasa nyoe bak tanyoe. Nyoe ingat agak ibu. Abang, apabila na rasa malèe lam batin tanyoe untuk lakèe meu'ah ateueh dosa yang pernah kita lakukan, maka ketika itu sadarilah kita sudah terjatuh di dalam perangkap syaitan, perangkap syaitan laknatillah alaih. Karena apa kon? Syaitan berusaha membangkitkan rasa malu pada diri kita untuk meminta maaf atas kesalahan yang pernah tapeubuet bak gob laén. Keupeue? Agar dosa tak terampuni di dunia. Lheueh nyan, tabawa dosa u hadapan Allah nanti di akhirat. Ingat, di ketika dosa di dunia yang kita lakukan, dosa lam donya nyoe nyang tapeubuet, han talakèe amphon, tapuwoe keudéh u akhirat, maka kakak abang dosa itu akan mahal harganya nanti ketika sampai di hadapan Allah. Cara menebusnya bukan lagi meminta maaf, neraka yang akan kita duduki. Maka bagi abang-abang lôn tuan, kakak-kakak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bèk sampai karena tuha tanyoe ngon gob laén meurasa malèe tanyoe lakèe meu'ah desya tanyoe. Jangan sampai karena kita seorang teungku, seorang ustaz, malu kita meminta maaf kesalahan kita kepada orang lain. Kenapa demikian? Karena nyoe lah perangkap syaitan lagée lôn tuan peugah bunoe. Maka kakak-kakak, walaupun tuha tanyoe nyang teumpat desya adalah adék tanyoe atau aneuk keumun tanyoe, lakée meu'ah. Sabab nyoe ka jeuet keu tabiat, ka jeuet keu keubiasaan bagi tanyoe aneuk ureuëng Aceh. Dari selatan, timur, barat, utara, hampir sama kakak abang lôn tuan ban bandum. Pakon? Ureuëng tuha biasa jih kalau bak meu'ah desya, preh aneuk muda nyang jak bak ureuëng tuha. Tak selayaknya rasa bak batin tanyoe, meunyoe tanyoe tuha tajak seutôt aneuk muda. Tapi peureulée taingat bahwa dosa tak mengenal usia tua atau mudakah dia. Maka nyang model-model lagée nyoe, rasa-rasa nyang model lagée nyoe abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hilangkan di batin kita. Peugadôh rasa malée untuk jak lakée meu'ah. Silap tacok ata gob, pulang balek. Pulang balek. Kadang ibu-ibu silap meucok rantang gob bak seumeujid, pulang. Kon na tapuwoe-puwoe rantang, ha? Hana. Peugah na ju ilée. Kadang na teuk tamé rantang khanuri inoe bak masjid atau pajoh khanuri inoe masjid mé rantang, rantang tanyoe rantang ka tuha, tapuwoe rantang barô. Kadang seulop bak masjid atau lain sebagainya. Ada jemuran orang lain juga kadang takut sigoe ngon ata tanyoe. Atau taloe gob laén tamé bak taloe tanyoe. Banyak yang kita zalimi. Ingat, apabila rantang nyoe nyang tacok kakak hana tapulang inoe di donya, ketika kiamat terjadi nantinya di padang mahsyar, rantang nyan di ateueh rueng tanyoe teupeuduek. Di ateueh kok tanyoe, tajak seutôt ureuëng po rantang ban saboh padang mahsyar. Ureuëng meusipéh kon lagée nyoe. Ureuëng meusipéh lagée kareueng dalam umpang. Nyoe nyang tajak seutôt singoh di akhirat. Keumudian watée trok bak ureuëng po, peue na rantang tapulang? Kon. Peue cit? Amal kita yang akan kita berikan kepada mereka. Bila kita tak punya amal, dosa mereka yang akan kita tampung di akhirat nanti. Maka kakak abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cobalah, berusahalah untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang hablum minan nas ketika hidup di dunia ini. Jangan sampai desya nyang tapeubuet jinoe abang, singoh tapuwoe u hadapan Allah mahal harganya. Dah ya? Kadang nyoe abang-abang lôn tuan, nyoe ulang-ulang kaji, sering lôn tuan sampaikan tentang nyoe kakak ibu. Kenapa meuulang-ulang lôn peutrok? Agar jitamong. Kadang na nyang deungoe, kadang na nyang gohlom, agar tamong. Kadang abang tanyoe sering tacok iték gob, kadang tanyoe sering tacok manok gob, kadang sering tanyoe tacok barang-barang gob. Hanya ingat, kembalikan sekarang, kembalikan. Setidaknya, kalau hana péng tanyoe, minta maaf. Minta maaf. Oh, hana geupeumeu'ah lam tanggongan tanyoe. Nyoe yah wa, nyoe pak wa, nyoe pak manok bapak lôn tukang cok. Lôn peubloe uroe nyan 80 rubée, tapi lôn péng hana, pak peumeu'ah. Han, bayeue. Ka jeuet lôn bayeue, Pak. Cuman lôn jinoe hana péng. Insya Allah ukeue singoh lôn bayeue. Teukeudi maté tanyoe gohlom na raseuki, bang. Mati kita sebelum mempunyai rezeki untuk membayar milik orang ini, maka Allah nanti yang akan membayar di akhirat. Tak terkikis amal kita. Tak menjadi penampung dosa kita di akhirat nanti. Nyan makna jih. Makna jih. Nyan muphom. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, meunyoe na silap cok ata gob, meunyoe na silap kadang tamutang bak gob, anyoe sigohlom maté pulang, pulang, pulang. Ingat, pulang. Kali nyoe adik-adik, adik-adik yang muda-muda, adik. Apabila kita sudah terbiasa untuk mengambil hak milik orang lain, ka teubiasa tacok ata gob, ka biasa tacu ata gob, nyoe mulai malam nyoe dek ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana peukarat lé. Semakin banyak harta orang yang kita zalimi, semakin ramai orang yang akan kita cari di akhirat nanti. Padang mahsyar yang tak berujung, ke mana kita akan mencari mereka nanti? Maka susah. Nyan ureueng nyang cok-cok ata gob singoh idéh na mandum. Nyang cok leumo ateueh kok, leumo kaméng na inan, iték na inan, manok honda gob, ban honda gob, keuneupot honda gob nyang tatut. Nyan idéh. Meusawak-sawak singoh. Tajak mita ureueng po singoh di akhirat. Makanya abang-abang, kakak-kakak, ibu-ibu, kalau seandainya ada masih di antara kita yang suka mengambil hak milik orang lain, ka jeuet piôh. Walaupun kalian tak tertangkap di dunia, kalian tak kedapatan di dunia, maka bak pengadilan Allah akan menghukum kita nanti seadil-adilnya. Walau dosa yang kita lakukan sebiji zarrah, tetap akan nampak di sana. Makanya kakak-kakak, abang-abang, cobalah ya, berusahalah, berusahalah untuk memperbaikinya. Bak nyoe, nyoe lôn ulang bacut, lôn ulang. Peue-peue nyang ka pernah lôn sampai lôn peugah. Geutanyoe. Ada tiga perbuatan yang di mana tiga perbuatan itu apabila seseorang melakukan perbuatan ini, meunyoe teungoh jipeubuet buet nyoe, maté, maka dia kemungkinan besar tak membawa iman. Ya, ya. Ini kan ucapan agak-agaknya, nyoe ucapan nyoe kan biasa mantong. Tapi iman nyoe kakak abang adalah kendaraan amal di akhirat nanti. Ya, ya. Na lhèe boh buet nyang apabila ngon buet nyoe teungoh tapeubuet, buet nyan teungoh tapeubuet, maté, kemungkinan besar mati kita tak membawa iman. Sama maté tanyoe ngon ureueng seumah apui, ya Allah ya Karim. Naudzubillahi min dzalik. Nyoe ka, lhèe boh. Ya. Iman nyan keupeue teungku? Iman nyoe abang kendaraan amal. Amal itu barang. Kalau ibarat, kemudian iman sebagai kendaraan. Amal nyang tapeubuet dalam donya nyoe tapuwoe u hadapan Allah nyan keuh ngon iman. Contoh laén nyang mangat. Itanyoe bang na bagan bak teungoh laôt. Eungkôt ka meusaho inan. Kemudian lheueh nyan eungkôt nyan takeuneuk puwoe keunoe ngon peue? Ngon bot cewek. Nyan bot cewek na ni? Kon. Bot cewek peue bot lakang? Bot cewek. Bot cewek nyang puwoe eungkôt nyan ibarat iman, eungkôt nyang na di bagan itu ibarat amal. Eungkôt nyan barô trok keunoe u Kuala Langsa apabila ada bot cewek. Lagèe nyoe keuh amal. Seudeukah tanyoe, seumayang tanyoe, puasa tanyoe, deungoe dakwah tanyoe, majelis taklim tanyoe, memperbaiki silaturahmi kita, dan lain sebagainya, itu adalah ibarat barang yang nantinya kita bawa pulang itu dengan iman. Meunyoe iman hana, amal akan tinggal di dunia ini. Soe keuneuk peulangue eungkôt dari bagan saboh-saboh dong. Kon eungkôt trok keunoe, manyèt tanyoe teupeuduek-teupeuduek keunoe. Beutôi ya? Jadi lagèe nyoe keuh nyoe, maka jaga iman. Walaupun iman kita sebesar biji zarah, jaga dia baik-baik. Jaga dia baik-baik. Ngon catatan kiban teungku, dak jeuet bang bèk tapeubuet lhèe boh peukara nyoe. Pakon? Apabila teungoh tapeubuet nyoe, sebesar apapun keimanan dan keyakinan kita akan luntur nantinya ketika malaikat Izrail mencabut nyawa kita. Pertama, nyoe biasa ureueng maté hana meuiman. Pertama, nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe ibu kakak bu bang, lôn lakèe meu'ah ilèe nyoe seubab nyoe agak kuto biet lôn peugah haba. Nyoe agak kotor sikit pembicaraannya. Lakèe meu'ah, Bu? Lakèe meu'ah, Bu? Yang pertama, nyoe lakèe meu'ah, ho. Lakèe meu'ah. Nyoe biet-biet lakèe meu'ah, ho. Yang pertama, iman akan berdiri di ubun-ubun ketika seseorang itu sedang berzina. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, neupeujiôh buet nyang keuji nyoe daripada keluarga keturunan kamoe, ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Perbuatan nyang keuji nyoe, kakak, meunyoe teungoh tapeubuet nyan, adek, maka iman kita akan berdiri di ubun-ubun. Bila seorang sedang berzina, mati, kemungkinan besar dia tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Makanya kakak-kakak, abang-abang, nyoe ka jeuet keu fenomena bak tanyoe jinoe. Aceh Seuramoe Meukah cuma tinggal nama. Banyak di antara kita sekarang, inong sinyoe galak keu lakoe sijih. Lakoe sijih meucewek ngon inong sinyoe. Nyoe ka ramé that jinoe, nyoe kon di Kuala Langsa lôn kheun, di pat laén. Gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya nyoe. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Sinong sinyoe galak keu lakoe sijih, lakoe sijih meucewek ngon lakoe sinyoe. Ya Allah, ya Karim. Nyoe kakak-kakak kalau na inoe, ka jeuet piôh. Untuk apa kita cari? Cit ka na. Relakan saja apa yang telah Allah berikan kepada kita. Lakoe nyang ka na bak tanyoe, itu hadiah khusus untuk kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mereka baik-baik. Hana peukarat lé mita agam laén. Nyang na bak agam laén na bak lakoe tanyoe. Hana cit. Apa takarat that donya nyoe hana treb lé umu, wih. Woe-woe teuk maté. Gob na boh sapai, lakoe nyoe na cit boh sapai. Gob ganteng, lakoe nyoe agak ijo biôh, pokok ijo na cit. Iya kan? Untuk apa takarat? Lagèe nyang siapa bapak lôn tuan ban bandum. Hana peue takarat that tanyoe tamita inong gob meucewek, keureuléng inoe, kleb idéh, mudian peuék bulèe mata inoe. Ndak usah. Istri kita di rumah juga cantik. Inong lôn teungku ijo biôh teungku. Ijo nyan karena tanyoe. Ci bloe beudak, ci bloe skincare. Oh. Ya kan? Ibu-ibu ni kan cantik-cantik ni. Ada lagak. Dah lah teupot lagi, bah. Nyoe beudak hantom tabloe. Igob bang igob, inong-inong laén leungkap. Beudak siang malam ipakèk, kemudian skincare ipakèk, kemudian alas iboh, kemudian lé nyan malam itipèk nyoe, itipèk jih, iboh boh timon nyoe, iboh boh timon jih. Inong tanyoe di rumoh, pakon hana meukilat, pakon hana glowing. Kiban glowing dari beungoh keureuja trok seupôt, manoe seupôt hai teumé. Kon glowing, meuminyeuk. Itu bukan salah mereka. Dulu mereka juga cantik. Kalau hana lagak mereka dulu, kan tak suka kita sama mereka. Ancu inong tanyoe, karena tanyoe. Lagèe nyan cit tanyoe, kakak. Jangan seolah-olah sekarang kami ini ka model-model lagèe nyoe. Ôk ban ôk, bajèe ban bajèe. Seolah-olah kami tak ada gunanya di hadapan kalian. Masih ada laki-laki yang tampan di belakang sana. Kami dulu tampan. Kami dulu ganteng. Kami dulu berotot, bertenaga. Pijut kamoe jinoe karena awakmu. Bak teungoh laôt kamoe meumita, wak sumen kamoe meumita, anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han kamoe peuduli teupluk muka bak teungoh laôt. Apa tujuan kami? Agar kalian sebagai istri kami yang kami ambil pada ayah kalian dulu, yang kami berjanji untuk membahagiakan kalian, teungoh kamoe berusaha mita raseuki peubahagia awak nyoe. Toh, teukeudi kamoe ka trok kamoe bak teungoh laôt, awak nyoe laén buet di gampông, meumangat asoe kamoe. Nyoe nyang jeuet masalah, terima apa adanya. Itu yang terbaik bagi kalian. Maka jih kakak, jangan menengok dunia ini ke atas. Bèk takalon berhasilnya suami orang lain. Lakoe tanyoe kon hana berhasil, gohlom berhasil. Lakoe lôn hana péng, Teungku. Kon hana péng, gohlom na péng. Gohlom na. Pajan na, Teungku? Tunggu tanggal mainnya. 10 thôn teuk kadang. 20 thôn teuk. Meunyoe ka 40 thôn tapreh hana cit, dari meukawen 40 thôn hana cit. Hana mita tu. Meunyoe 40 thôn lheueh tameukawen, kok ka na umu tanyoe 60, kok nak sulam. Ya? Adik itu, cobalah. Peuteun-peuteun. Jangan kalian menggadaikan iman kalian demi kenikmatan yang sebentar. Itu aja. Lagèe nyan cit adik-adik nyang muda-muda, adik. Ingat nyoe, kalau ka meuheuet that meukawen. Meukawen. Iji mangat ata droe tanyoe daripada musam-musam. Yub bak mangga. Yub bak mangga. Yub bak u. Lam tamah bui jeungeue keu dari jeuet. Hana mangat. Buet meukarat-karat. Mata lagèe nyoe, nyoe kalau ureueng. Lagèe mata bui lé di asèe. Hana mangat. Tapi kalau mata tanyoe, istri kita halal dalam pandangan Allah, oh ya Allah, slow namanya. Hana pikiran sapeue. Blah noe kama mak tuan, blah noe kama tanyoe. Udah peduli ha. Karena meunyoe ata tanyoe meulah. Hana takot-takot. Maka coba kawin. Hana péng, Bu, hana péng, Bu. Bibi na péng. Mungkin bibi na péng, Bu, kon mungkin hana péng, Bu, kon. Ya nyoe ibu, kan? Coba. Inoe kalau meukawen jeulamé biasa jih padum? 20. 30. Mak, 30. Anco tu aneuk muda nyoe. Mak, 30. Wak nyoe woe Aceh Selatan tu. 30 manyam. 10 manyam. Oh, 10 manyam. Ai, 10 manyam. 30, 10 manyam, 10 manyam, 10 manyam, kalau jinoe 4 juta, 40. 40 mantong na harapan. Tapi kalau kamoe nyoe tatungku, kalau na 10 kiban tungku, nyang na 3 manyam tungku, jeuet kawin jih lé. Hana soe tem tungku, iji lagèe nyoe deh. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong tu, reunong, reunong, reunong. Ha. Tapi kawin meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe èt atawa paneuk, cot nyang boh iyup mantong, bèk takarat boh bak pucôk, hana teumé. Meunyoe taloe kawé tanyoe 2 meter, bèk tatik lam laôt bak binéh leubeueng. Inan nyang na teuh. Na ya? Meunyoe jeulamé nyang na 3 manyam, hana meuteumé gadih, janda kon na. Kan banyak janda-janda nyang dua droe aneuk, nyang sidroe aneuk nyang meuninggai lakoe. Ambo ju nyan ilèe. Oh, malèe lôn meunyoe ngon janda, Teungku, janda malu saya, Teungku, janda malu saya, Teungku, saya pemuda, Teungku, aneuk muda, malèe lôn ngon janda. Peue malèe? Na agam janda? Kon inong cit? Meunyoe agam, oh, LGBT. Nyoe inong. Bahkan, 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 bahkan. Nyoe tengok lagèe. Nyoe ikut jago. Nyoe keu lé gob. Nyoe gob kheun. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bèk kuto pikeran. Makna peungalaman inoe peue? Cara geupeutimang lakoe ka geutu'oh. Adak sigoe-goe tanyoe beungèh eunteuk, janda ka muphom seubab ka awai keunong dot. Beda ngon gadih. Gadih hai tem. Meunyoe ban-ban tameukawen, oh, kèk na tu, kèk nini, kèk na tu, nyang yo, nyang ye. Lheueh nyan, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Tu je, kami yang sudah mengalaminya, deh. Ilakèe bakso tapuwoe sèe blak, tincu babah jih. Janda, meunyoe tameukawen ngon janda, ilakèe bakso, bakso ilakèe. Mi bokong tapuwoe, jeuet jih. Pakon? Muphom, mengerti. Sudah terbiasa. Maka leubeh mangat meukawen ngon janda seubeutôi jih. Lheueh murah, meriah. Maka nyoe nyang gadih-gadih, peuék jeulamé ju, peuék jeulamé nyoe meuhai. Kalau awak nyoe manyang dak jeulamé nyoe macam keuadaan kamoe aneuk muda, ingat. Menyala janda gampông deungoe. Hei, para janda-janda, saya tak menghina kalian. Wanita yang paling mulia, ureueng inong yang paling mulia yang mampu kalian tahan beban daripada suami, almarhum suami kalian, untuk membesarkan anak-anak kalian dengan tenaga kalian. Orang lain bergantung kepada suaminya, tapi kalian untuk pribadi kalian. Awak nyoe peurayeuk aneuk yatim. Tak ada orang yang paling mulia di dunia ini yang mau membesarkan anak yatim. Nyan keuh para janda-janda. Kalian itu mulia di mata Allah. Geuhnyan mulia. Makanya adik-adik, kawin ngon janda, kawin ngon janda, dua boh manfaat nyang teumé. Fadilah dua boh nyang teumé. Yang pertama, tateumé jaga aneuk yatim. Dan tajaga aneuk yatim nyoe perbuatan yang sangat dicintai oleh baginda Nabi. Orang nanti yang akan dicari baginda Nabi di akhirat ialah orang yang sayang kepada anak yatim. Nah, geuhnyan. Ka, itanyoe ka na inan, ka mangat. Kemudian yang kedua, leubeh meukawen ngon janda, toh, meuteumé janda. Mai. Aneuk na tanyoe, inong na. Cuman, nyoe cuman. Biôh. Mita lah nyang muda-muda, biôh. Bèk nyang teulayeue mak tanyoe. Eh, kon muphom keu awak nyoe di bidang nyan na. Bèk di tamé bak keudè. Ngon mak ka kajak keu lengon tanyoe. Ngon tanyoe keuneuk ipeugah anco dah, wah, na ikut. Bèk lagèe nyan, meuko lagèe nyoe. Nyang umu-umu 30, tanyoe na umu 30 cit, na umu 30, itu dah cukup itu. Na umu 35 jih, tanyoe 30, itu dah boleh-boleh juga lah. Ha, lagèe nyan. Taruh-taruh lagèe nyan lah. Dah ya? Lagèe nyan dah. Maknai lagèe nyoe. Oh, Teungku, bèk meukawen kamoe ngon janda, Teungku. Nyan penghinaan, kon masalah penghinaan, daripada kalian maksiat kepada Allah jeulamé han sép. Dan tapreh jeulamé sép padit droe teuma aneuk gob ka tamé-mé. Leubeh gèt anda ni, aneuk. Nong ni, ngat meh, ngat meh, ngat, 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 ngat. Ngat anda. Dah kepada buet maksiat. Dah ya. Dah itu. Yang kedua, yang kedua. Ureueng nyang imannya diubun-ubun apabila geucabut nyawöng lé malaikat Izrail mati, kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu mereka yang galak mabuk. Ganja kah? Sabu-sabu kah? Lain sebagainya. Ketika tanyoe teungoh plai deh, malaikat watèe nyan geucabut nyawöng tanyoe, bak watèe nyan keuh iman tak akan terbawa bersama kita. Sejahat apapun tanyoe adé, sibok apapun akai tanyoe bang, sebeujat apapun perlakuan kita, adak jeuet iman beutapuwoe sajan tanyoe. Maka adék-adék lôn tuan, nyang galak mabök-mabök dek ka jeuet piôh, sabab umu nyoe hana teuntèe. Bèk awak nyoe pike muda awak nyoe. Kemudian malaikat maut trép mantong, gohlom teuntèe betapa banyak aneuk-aneuk muda yang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka di sana sekarang? Jadi makanya adék-adék, abang-abang, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Hana bisa lôn piôh, Teungku. Hana bisa lôn piôh. Sabab lôn ka candu dah, Teungku, meunyoe hana nyan meutat-tat badan lôn, Teungku. Na cara. Tok, ho jak mé sira saboh paté. Sira beri. Sira, sira. Garam. Mé sira. Ban hawa tanyoe keu nyan cilek keu tiga. Hawa tanyoe keu nyan. Cok. Ha. Ha, keu nyan. Ya lom, hawa lom cilek lom. Muah, keu nyan. Hawa lom cilek lom. Brat dah hawa Teungku kiban, mu ju. Sebab bahkan ketika asin yang luar biasa di lidah, lidah mati rasa. Ketika lidah mati rasa, sapeue ék tanyoe. Ci ujoe peubuet lagèe nyan, insya Allah puléh. Meunyoe hana puléh ngon lagèe nyan, mati. Nyan dong, wabok. Nah, ya, nyetai deh. Sebab nyoe, Bang. Tak ada enaknya rasai mabuk-mabuk, ya. Tak ada bahagianya mabuk-mabuk. Nyang kon Teungku peugah, nyoe kon lôn peugah, soe jih peugah. Maka ijo, yang membuat keluarga kita malu, aneuk-aneuk tanyoe malèe di masa yang akan datang, kemudian aneuk muda inong beuoi kalon tanyoe, mak tuan tanyoe beuoi kalon tanyoe, kalon tanyoe. Pakon? Buet hina teungoh tapeubuet, maka peukureueng biôh-biôh. Peukureueng. Kemudian nyang keulhèe, ureueng nyang hana itamong kakak ibu ban bandum. Ya. Orang yang memang mereka itu mati dalam keadaan mungkin kemungkinan besar tak membawa iman, yaitu ureueng nyang teungoh cok ata gob. Nyoe maté hana iman. Makanya ka jeuet piôh ko. Apabila na kakak-kakak jak beulanja bak kosmetik, nyoe peungalaman, eunteuk bloe sineuk puwoe dua neuk. Kemudian beulanja bak bros, bloe sineuk puwoe limong neuk. Beulanja bak keudè, ka jeuet piôh. Han ék awak nyoe seutôt singoh di akhirat. Jeuet keu peunampong desya tanyoe di akhirat singoh untuk apa? Jangan kalian mencari kesenangan yang sebentar, menghilangkan kebahagiaan yang hakiki di akhirat nanti. Ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ha, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Udah itu kan? Yang kedua, meunyoe na tanyoe memutuskan tali silaturahmi sabe-sabe tanyoe, peugèt balek. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Ha, Nyoe kadang tetangga, iji kan putus silaturahmi nyoe na tiga, di lini, tiga lini dia. Yang pertama, lini keluarga. Nyoe khusus lam keluarga. Nyoe biasa jih tanyoe mupake ngon keluarga nyoe ketika bagi harta warisan. Nyoe biasa ya. Makanya tanyoe abang-abang, adek-adek nyang aneuk tuha. Nyoe ingat nyoe. Tanyoe abang-abang nyang adek-adek nyang aneuk tuha. Kalau mak ngon ayah tanyoe ka hana lé atau ayah tanyoe ka meuninggai. Ayah tanyoe ka meuninggai. Na geutinggai harta hana lé meubiôh. Coba berusahalah kita aneuk tuha nyoe beujeuet geulantoe ayah. Bék tanyoe zalim kepada adik-adik kita. Nyoe biasa jih aneuk tuha nyoe nyang zalim kepada adik-adiknya. Maka jeuet keu KU lam rumoh tangga. Abang peubloe ju harta warisan, sementara untuk adik tak mereka berikan. Nyoe nyang jeuet keu KU. Maka nyoe malam nyoe abang, tanyoe nyang aneuk tuha, tanyoe nyang adek aneuk tuha dek, apabila na harta warisan ditinggalkan oleh orang tua kita, maka duduk tanyoe ngon adek-adek tanyoe. Ada dua cara baginya. Pertama, boleh kita bagi dengan hukum dan boleh tanyoe bagi ngon perasaan mangat beumangat. Nah, nyan. Tapeuduek ju adek tanyoe. Tanyoe na agam, na adek agam, na adek agam, na adek inong, na adek inong, na adek inong. Tanyoe nam umpama jih, lhèe inong, lhèe agam. Tapeuduek ju, dek, bang aneuk tuha geulantoe ayah. Ayah tanyoe hana lé. Kemudian utang ayah ka lheueh tabayeue. Nyoe mantong na harta ayah tersisa geutinggai untuk tanyoe. Malam nyoe uroe nyoe tabagi harta nyoe. Nyoe lôn tanyong bak awak nyoe adek-adek lôn. Ci jaweueb beutimang beuikhlas ngon até. Peue tabagi hareuta nyoe meulalui huköm atau tabagi meumangat-mangat tanyoe sabe-sabe tanyoe? Kalau tabagi hareuta nyoe meulalui lagèe geukheun lam huköm syariat tanyoe, bang mita teungku untuk jeuet keu faraid tabagi eunteuk nyoe. Tapi kalau meumangat-mangat tabagi, bah keu bang mantong nyang tukang bagi hareuta nyoe, nyang pokok kalian tak akan terzalimi. Tabagi. Ulôn bang umpama jih pakèk teungku bang, jeuet mita teungku bagi. Ulôn bang meunurot bak bang kiban. Lôn meunyoe meunurot bak lôn tabagi mangat-mangat mantong. Tanyoe dak tajok leubeh keu adek tanyoe hana hôi jak. Tanyoe dak ipajoh lé adek tanyoe ata ayah tanyoe hana hôi plueng. Teumpat-teumpat tameungadu singoh bak saboh masa adek ngon kakak-kakak tanyoe atau adek-adek tanyoe. Lagèe nyan, bah woe tabagi, meunyoe na limong umpama jih, na nam, na tanoh nam boh tumpôk, tinggai peugah, bèk tanyoe nyang tuha piléh ilèe. Tajok bak adek nyang nombor dua, ikah nyang toh. Lôn tokoh bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Jeuet. Kah? Ilôn bot. Kah? Lôn lampôh bang. Jeuet. Kah? Ilôn blang. Gèt. Mai bang peue? Ibang nyang hana awak kah nyan keuh nyang keubang. Meunyoe lagèe nyoe cara bagi aman. Tapi nyang le karu toh awai bang ilèe. मेरी बेफिक्री की फिक्र तू, मेरी सांसों का। Karap-karap habéh baru. Mahan ilak adek. Dan nyoe peureulèe taingat adek abang. Bèk sampai tanyoe meuetong-etong tak ngon adek tanyoe. Nyoe bagi tanyoe nyang agam, boh. Jangan kalian itu bertengkar dengan adik perempuan dan kakak kalian. Kenapa? Karena mereka gantoe daripada mak tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe nyang inong, bèk mupake ngon adek agam dan ngon bang tanyoe. Pakon? Karena mereka lah teumpat tameungadu bak saboh masa singoh. Nyang geulantoe ayah, teukeudi tanyoe dibenci lé lakoe, teukeudi tanyoe ditinggai lé lakoe. Nyoe kakak ibu teumpat tameungadu nyang keu bak adek agam ngon bak bang tanyoe nyang agam. Lagèe nyan cit tanyoe bang, bèk tapike tanyoe inong sayang sabe keu tanyoe gohlom teuntèe. Watèe saboh masa tanyoe sakét, saboh masa tanyoe hana sehat, saboh masa sanggup lagi berusaha, inong ditinggai tanyoe, aneuk tanyoe tan, pat teumpat tameungadu watèe nyan, seulaén daripada bak adek inong ngon bak kakak tanyoe, mereka lah yang akan menengok kita suatu saat nanti. Maka dak jeuet kalau bisa, bèk pake tanyoe ngon syedara. Ngon inong tanyoe bisa putôh deungon sabab cre, tapi ngon adek ngon abang sampai hari kiamat hubungan tak akan pernah terputuskan adanya. Makanya jaga beugèt kakak, jaga beugèt, jaga beugèt. Abang tanyoe tajaga beugèt, adék tanyoe nyang agam jaga beugét. Adak leubeh biôh keu awaknyan hana peue-peue. Dan tanyoe nyang agam, bang, dak jeuet meunyoe leubeh keu awaknyoe biôh hana peue-peue. Pakon? Na watée laén teungoh geugantoe raseuki lé Allah nyang leubeh daripada nyan untuk tanyoe. Berlapang dadalah kita di dalam harta warisan nyoe supaya mangat. Bék tameurubot. Meunyoe rubot harta warisan, han akan teunang keuhidupan tanyoe lam bumoe nyoe. Ci ujoe kalon. Ci awaknyoe peurati, ci awaknyoe kalon ureuëng nyang galak rubot harta warisan. Pémpong udeb. Han sép udeb. Kon harta warisan tu nyang ipeubloe. Hareuta-hareuta jih dudoe duek payah peubloe cit. Pakon? Hana doa daripada orang tua untuk kita. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, mari kita perbaiki tali silaturahmi kita adék ngon abang. Nyoe Ramadan sudah dekat, bulan maghfirah dan ampunan. Nyoe teuk woe dari inoe teuk jak bak bang tanyoe. Jak bak adék tanyoe, atau singoh, peukhusus ju saboh watée, nyoe puasa ka trôh, jak bak bang tanyoe. Walaupun bang tanyoe kadang han itém peumeu'ah desya tanyoe, tajak ju bak bang tanyoe. Paksa. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Na iteupeue tanyoe luwa. Buat itu. Nang geubuka pintoe. Ka! Mbak. Hubong na. Bak lakée meu'ah, bang. Hana meu'ah. Bang, peumeu'ah desya lôn, bang. Hana peumeu'ah adék lé, bang. Hana bang meuadék, han keu nyang lôn, teutap bang lôn, teutap bang, teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamoe bang lé bak lôn. Hana bang bimu bang, han keu nyang bang, teutap bang lôn donya akhirat. Hana peumeuadék lé bak kah? Ya, hana meuadék bak lôn, han keu nyang bang, teutap bang lôn donya akhirat. Nyan, nyan tong taulang. Insya Allah aman. Pangke bang tanyoe, lakée meu'ah. Kamoe bak bang tanyoe. Lagée nyan. Hana rugoe lakée meu'ah. Hana rugoe. Maka sambung, rejut kembali tadi silaturahmi kita dengan baik. Dak, na nyang kadang-kadang kasus tanyoe nyoe mupake tetangga ngon tetangga. Nyoe biasa cit, tapi nyoe biasa inong. Kamoe agam agak payah bacut di bidang nyan. Sebab inong sensitif that, ngon sineuk aneuk manok dong jeuet keubuet. Ya kan? Aneuk manok jih tamong lam rumoh dia, taparoh gét-gét. Itamong aneuk manok dia lam rumoh jih, takalon ban iteubiet ka patah aki siblah. Nyan ka mulai dia. Ngon buet aneuk manok mantong kadang na nyang 3 thon meucungoh. Hana peugah-peugah haba. Padahai yum aneuk manok 15 ubé. Makanya, mari, pupuk batin kita. Paksa batin nyoe beusaba. Tanyoe nyoe kakak abang, sabar nyoe gohlom na bak tanyoe. Kiban cit teungku, tapaksa batin nyoe beusaba. Paksa batin nyoe beusaba. Sabar itu belum ada sebenarnya pada kita. Kiban cit tapeusaba-saba. Ban takalon manok tanyoe teubiet lam rumoh jih ka patah kayu di lam. Meunyoe tamong manok jih keunoe hana kupeuteubiet lé. Han kupeuteubiet lé. Kita tiru. Tapi nyoe buleuen Ramadan ka teusaba. Cok ju éh lam kulkas duek peuduek inoe. Dak tu'uem dak. Haba. Lagée nyan. Jadi, mudah memaafkan, sabar, paksa batin nyang beusaba. Nah, meunan. Jadi, rajut kembali. Ataukah teukadang ie seurayong gob, ie rambée bubong gob kadang keunong bak binéh tanoh tanyoe biôh, nyoe kadang pih jeuet keu buet. Itanyoe bang kakak, ya, beuteubuka até. Ketika kita jeuet sabe jeuet ngon tetangga, Allah cucurkan rahmat-Nya kepada kita. Lapang dada, Allah lapangkan pintu maghfirah dan rezeki untuk kita. Lagée nyan, jangan pelit. Dah ya, jangan pelit. Na kadang-kadang tanyoe mupaki nyang sabe-sabe tanyoe lam gampông dan bahkan lebih luas daripada itu. Maka, nyoe abang-abang, kakak-kakak, mari sama-sama kita meminta maaf, mari sama-sama kita meminta ampun sesama-sama tanyoe yang di mana dosa nyoe hablum minan nas. Lakée maaf. Dan ingat, nyoe tanyoe nyang na desya, apabila na gob laén nyang jak lakée meu'ah bak tanyoe, kiban teungku, cepat maafkan. Sebab ureuëng yang sulit memaafkan kesalahan orang lain, ketika itu dia sedang dikuasai oleh sifat sombong yang ada pada batinnya. Seolah-olah dia tak punya kesalahan, seolah-olah jih bersih, lebih suci daripada orang lain. Maka maafkan kesalahan saudara kita. Peumeu'ah ju. Oh, kalau hana bisa meu'ah teungku kiban, hana bisa lôn peumeu'ah. Lakée bayeue. Kalau dimeutanggoh, preh siat. Lagèe nyan. Dah ya? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, cobalah berusaha. Nyoe lam buleuen Syakban nyoe, biuk-biuk, biuk-biuk, kita membersihkan daripada dosa daripada tubuh kita. Yang kedua, mari kita bersihkan dosa kita hablum minallah. Desya tanyoe ngon Tuhan. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tuwoe tanyoe keu Tuhan. Nyoe tinggai seumayang nyoe kon miet desya. Bèk teubayang nyoe tinggai seumayang sepele lah. Sebab walaupun demikian na ungkapan peugah peue, perkara yang paling mudah ditinggalkan ialah solat. Nyoe nyang paling mangat. Seubeutôi jih, ureueng tinggai seumayang nyoe, ureueng tinggai seumayang nyoe, di akhirat singoh azabnya luar biasa. Nyoe gambaran. Nyoe abang-abang, ingat nyoe. Cuba ingat-ingat keunoe nanti, pada tinggai-tinggai seumayang. Jangan kalian menyangka apabila tanyoe hana taseumayang dari umu 15 thon sampai 40 thon. Umu 40 thon mulai taseumayang, taubat kita kepada Allah. Apakah solat yang kita tinggalkan itu sudah dimaafkan? Tidak. Ingat ya. Ya. Seumayang nyang ka tatinggai dari umu 15 sampai 40. Umu 40 taubat tanyoe. Taubat kita kepada Allah. Astagfirullah, istighfar, seumayang tanyoe ka mulai tapeubuet. Peu kheueh seumayang nyang 15 thon dilèe nyoe, nyang dari 15 thon sampai tanyoe taubat nyang gohlom tapeubuet, nyoe ka glah? Gohlom. Sabab nyoe, seumayang wajéb meunyoe tatinggai wajéb qadha. Seumayang sunat meunyoe tatinggai sunat qadha. Nyoe barô glah payah taqadha. Makanya nyoe adik-adik, jangan kalian tumpuk utang kalian. Makna jih peue? Bèk tatinggai lé seumayang, seumaken trép seumaken le. Han sép ngon istighfar nyan. Ban tatobat tanyoe, ngon hidayah Allah Taala tatobat tanyoe. Astagfirullah. Ayo, kita seumayang, ampun, ya. Astagfirullah. Peu kheueh glah seumayang nyang dari 15 trok 40? Tidak. Kiban cara Teungku? Qadha. Meunyoe hana qadha Teungku, puwoe u akhirat. Cuman na dua malam nyoe. Nyoe kan barang sileumbok. Meunyoe taqadha seumayang tanyoe nyang tinggai di donya, seumpama saboh watèe. Leuhô, taqadha di donya, sép watèe 5 minèt. Meunyoe tapuwoe seumayang leuhô nyoe keudéh u akhirat, mahal harganya. Bagaimana? Meunyoe untuk tuboh seumayang leuhô saboh watèe singoh di akhirat, payah taduek lam nuraka peuet 280 thon. Saboh watèe. Meunyoe tabayeue di donya, sép 5 minèt. Meunyoe tabayeue di akhirat, 280 thon taduek lam nuraka, barô glah saboh watèe seumayang wajéb keu seumayang leuhô nyang peuet rakaat. Inoe teuseurah bak tanyoe malam nyoe. Peue tabayeue inoe, peue tabayeue idéh. Ulôn Teungku bah kubayeue idéh dan Teungku. Ka laju, ka. Ka laju. Bèk tanyoe pike duek lam nuraka sama lagèe lam donya, tidak. Makajih bèk lé-lé tinggai seumayang lah. Seumayang, seumayang, seumayang. Ulôn Teungku kaya, saya orang kaya Teungku. Ilôn singoh Teungku kan watèe ka maté lôn, lôn wasiet bak aneuk lôn, sigohlom maté lôn wasiet bak aneuk lôn. Lôn hana kuseumayang jinoe, singoh lôn yue bayeue seumayang lôn ngon breuh. Lagèe awak-awak nyoe peugah, na bayeue ngon breuh, gu, fidyah, gu. Inoe na bayeue-bayeue fidyah? Na bayeue fidyah? Nah, nyoe deungoe peugah. Fidyah nyan kon untuk bayeue seumayang. Sembahyang tak bisa dibayar. Man mata wa alaihi shalah fait. Seseorang yang meninggal dunia yang pada dirinya masih ada sembahyang yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hana bisa taqadha dan hana bisa bayeue fidyah. Itu pendapat pertama. Ada pendapat kedua mengatakan, boleh diqadha dan boleh dibayar fidyah. Qadha nyan pat iduek, fidyah nyan pat iduek. Hanya meunoe. Imam As-Subki, sebahagian daripada ulama yang mengatakan boleh mengqadha, nyoe jeuet qadha. Nyoe. Lôn meuninggai. Ilôn na aneuk. Aneuk lôn nyoe diqadha seumayang lôn. Peuglah lôn seumayang lôn ngon Allah? Glah. Tapi pendapat pertama mengatakan, la tuqdha wa la tufda. Hana jeuet qadha, hana jeuet bayeue fidyah. Meunyoe taqadha that, teutap hana sah. Pakon? Karena cit han jeuet qadha, karena ibadah salat itu ibadah terasing. Makanya na dua pendapat nyoe. Na nyang peugah jeuet qadha, na nyang hana. Geutanyoe toh nyang mangat, rasa lôn tamat mantong nyang jeuet. Toh nyang mangat. Kemudian na nyang jeuet bayeue fidyah, na nyang hana. Tanyoe toh nyang tamat. Rasa lôn bak bayeue fidyah dong. Sebab meunyoe hana bayeue fidyah, jeuet tanyoe. Sebab ngon nyan tuboh. Tuboh desya tinggai seumayang. Itanyoe nyoe kakak abang nyang bèk kheun-kheun. Maka na seubahagian tanyoe nyang hana setuju ngon bayeue fidyah. Jeuet. Ada pendapat mengatakan demikian. Ada sebahagian kita yang setuju ngon bayeue fidyah pakai breuh. Jeuet cit. Na pendapat mengatakan demikian. Nyang bèk brok sangka sabe-sabe tanyoe. Toh brok sangka sabe-sabe tanyoe? Nyang han jeuet peugah nyang han jeuet fidyah, peugah nyang jeuet fidyah, nyang jeuet fidyah, peugah nyang han jeuet fidyah. Nyoe nyang indak-indak. Sabe-sabe tanyoe peue tameupake. Lagèe nyan. Jadi bayeue fidyah nyan keupeue teungku? Bayeue fidyah nyoe kakak adalah untuk bayeue desya tinggai seumayang, kon bayeue seumayang. Contoh, contoh. Nyoe leuhô tatinggai. Itamong watèe asar. Tanyoe udép mantong. Tanyoe leuhô tinggai. Itamong watèe asar. Tamong watèe asar. Taqadha seumayang leuhô lam watèe asar. Seumayang leuhô nyang tatinggai bunoe ka glah peue gohlom? Ka. Ka glah, keunan lé taqadha. Desya tatinggai seumayang leuhô nyan mantong peue gohlom hana lé? Mantong. Nyang desya nyan keuh tabayeue ngon fidyah. Jeuet bayeue ngon fidyah. Fidyah nyan peue teungku? Berupa qut balad, beras boleh. Beras, bak soe tajok teungku? Bak fakir miskin. Lagèe nyan. Ureueng hana kupatéh teungku. Bak bèk. Kon nyan kon proyek teungku, ha. Nyan teungku proyek-proyek teungku, ha. Nyoe jok breuh nyan kon proyek. Kon proyek teungku. Nyoe rata-rata tadeungoe nyan. Kon. Man teungku nyang teurimong, mangka awak nyoe nyang intat bak kamoe, kamoe tulak bak awai lom. Leuntèe kamoe teurimong ju. Man kon hana teungku lam gampông nyoe jak rumoh tanyoe. Eh, fidyah, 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 fidyah. Nah, nah, nah. Hana puet laén kamoe teungku lagèe nyan. Nyoe ka intat bak kamoe. Oh, lôn teungku dak jeuet bèk ngon teungku, teungku. Jeuet. Kiban cara teungku, pakat ngon, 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 ngon pih jeuet. Pulang fidyah nyan teupeue hana meucé ngon teungku, sabe-sabe awak nyoe jeuet. Mita ju ngon awak nyoe nyang ayah hi saban tungang ngon ayah nyoe. Dan nyoe jak lé. Bang, ibang na breuh 10 boh sak. Jadi, neupulang fidyah. Lheueh nyan, ikah seulama udép kah, ayah kah sigohlom meuninggai, na seumayang? Hana. Padum umu ayah kah? 65 thôn. Meusigoe hana bakalat, meujeumeu'at hana geujak. Oh, meusaban that gob brat ngon ayah bang. Dah bang bila gaya cit. Jinoe lagèe nyoe deh. Walaupun dak lagèe nyan, teutap yah tanyoe. Yah tanyoe ka geupeurayeuk tanyoe, ka geupeubesar tanyoe, ka sudah membesarkan kita, mendidik kita sekarang. Nyoe jinoe lagèe nyoe. Untuk tabalah jasa yah tanyoe watèe udép mungkin jih ka hana. Kayèe that yah tanyoe dilèe. Cuman nyoe nyang ka meuninggai lagèe nyoe ka meuninggai. Tapupui biôk beuban awak nyan. Maksud jih bang, tapulang fidyah mantong fidyah seumayang yah tanyoe. Meunyoe seumayang yah tanyoe hana mungkin taqadha, sebab tanyoe pih hana taseumayang. Jadi, tapulang fidyah yah tanyoe mantong. Desya tinggai seumayang tu tapulang. Oh, masalah seumayang hana glah nyan urusan yah tanyoe deungon Allah Taala ini. Nyoe desya tinggai seumayang tapulang. Maksud bang-bang hôi lôn peue? Ibang bang pulang fidyah seumayang yah bang keu kah, ikah hana ka pulang fidyah seumayang yah kah keu bang. Geuh nyan bang. Madoh hana breuh bang. Untuk watèe bang pulang breuh bang keu kah, bang ka jeuet gata kah, ikah hana ka pulang bak bang. Bèk enteuk lheueh bang pulang keu kah, enteuk kawoe, utak kah. Jeuet lagèe nyan bang, jeuet. Kiban cara tapulang bang, lagèe nyoe. Padit goe tatulak bang, taetong ilèe. Kiban cara etong bang, ka deungoe dah. Umu yah kah 65, umu yah bang 65. Tapotong balek tinggai 50. Berarti 50 thon payah tapulang fidyah. Taetong, bang, sithon 360 uroe. Siuroe 5 boh watée. Berarti 360 kali 5, 1800. Oh, ka lama tu? Oh, dong ju. Adak bukon pi oh ju. Hai kuetong lé, lôn pidato, lôn ceuramah, lôn tukang etong, bak kuetong. Kaya laju. Tadi tau. 360. 365 uroe kali 5 tadi? Ha? Tadi? Tapeugah tu berapa ratus cuma peugah. Adak bukon pi nyan di teupeu. 1800 boh watée. Saboh watée 1 mut. 1 mut na dua boh, dua kai. Dua, 1 mut, meunyoe bahasa tanyoe 2 kai. Jadi tapeugah 2 kai ju lé, mangat leubeh biôh. Ka? Berarti 1800 kali 2 kai, 3600. 3600 bagi peuet, pakon bagi peuet Teungku? Karena 4 kai siarée. Siarée 4 kai, 3600 bagi peuet, jeuet keu 900 bagi sikureueng, saboh sak 9 arée, jeuet 100 sak. Gaya? Oh, dong jui dah. Hai peumetong nyoe. 100 sak. Berarti sithon tapulang fidyah 100 boh sak. Meunyoe 50 thon? 5000 boh sak. 10 thon, nyoe sithon, 100 thon, 100, 10 thon, 100. 10 thon, 5000. Meunyoe teukeudi tapulang, na item aneuk pulang breuh fidyah 5000 boh sak keunoe nyoe? Hana pat tajak. Jadi kiban cit cara Teungku? Ha, nyoe keunoe. Berarti sithon payah tatulak 100 boh sak. Nyan breuh nyang na cit 10 sak kiban bah tatulak 10 goe. Berarti meunyoe ka 10 goe sithon. Ma meunyoe 50 thon bah 500 goe. 500 goe tatulak bang jruek dia. Hansé watée untuk tapiôh-piôh. Wow! Search G666 to get a 30 coupon. Lots of stuff to grab. What are you waiting for? Oh, lagée nyan? Tamulai jinoe bang, jeuet. Ka lheueh katuri seumayang dah. Hana kutu'oh bang. Mai bang teuh hana jih. Hana payah turi seumayang oh. Jeuet noh. Pula ju, aduh beutôi biu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe fidyah seumayang yah bang, yah bang pulang keu kah. Ka lôn teurimong bang. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang. Ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong. Nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong. Fidyah yah lôn, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah lôn pulang keu bang. Lagée nyan ju, lagée nyan ju. Yah lôn pulang keu bang, yah bang, yah bang, yah bang, yah bang. Gantoe lé rahmat sigoe-goe. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah seumayang yah kah pulang keu bang. Fidyah yah lôn pulang keu bang, bang ka lôn teurimong. Fidyah yah bang pulang keu kah. Fidyah yah lôn pulang keu bang, bang pulang keu kah. Lagée nyan ju. Karena 100 goe pulang gara-gara ka meukuboh ié babah piôh. Tapi piôh lé bang, tapi rukok lé bang. Nyoe na jeulaih nyoe. Rukok lé bang, anda sambung lah. Jeuet lagée nyan Teungku? Jeuet. Tapi ingat, kalau lheueh tapulang fidyah yah tanyoe, nyoe fidyah seumayang yah bang pulang keu kah. Gét bang, ka lôn teurimong. Iji hana pulang lé. Lôn lakée meu'ah bang, fidyah yah lôn hana pulang lé. Berarti breuh nyoe ata lôn, lôn kuat woe. Nyoe jeuet tacok balek breuh, han jeuet, hareuem. Kon tanyoe lé. Maka meunyoe tulak fidyah teungoh dek, meunyoe peureulée keu ngon, mita ngon nyang paih bacut. Bék ngon nyang nyek-nyek lah. Hati-hati lé nyoe. Nah, ya. Dah, ya. Jadi, breuh nyoe teuk ho Teungku tajok. Boleh kita berikan kepada fakir miskin. Begitu. Tuboh seumayang yah tanyoe. Ha, meunan. Dah, ya? Nyan hana poyang-poyang Tuhan, Teungku. Ha. Kita poyang Tuhan. Na peureulée keu Tuhan. Na peureulée keu bu Tuhan. Nah, sama bang tanyoe lagée tanyoe ureuëng hana tapulang fitrah keu bak keuluwarga mantong. Kan jeuet pulang fitrah bak keuluwarga? Tanyoe nyang na breueh siarée singoh untuk sidroe. Nyoe tapulang bak seumeujid, nyoe tapulang bak meunasah, hana peue tatagun. Nyang kiban, Teungku, jeuet pulang sabe-sabe tanyoe. Tanyoe ayah, hôi ju inong tanyoe, kah na ka duek lé, ka duek lé biuk, bék ijo dah kah, ureuëng. Keuheum keureupeu geumpung keubeutôi. Duek dah kah. Kawé aneuk ju, duek kah inoe, kah inoe, kah inoe, kah inoe. Laju, pulang ju. Ah, nyoe lagée nyoe, tanyoe nyang na breueh nyoe lagée nyoe. Tatagun pitan. Jadi nyoe bu pitan tapulang ju. Man jeuet lagée nyoe bang, jeuet. Kiban cara, nyoe ka deungoe lôn peugah. Nyang lakoe bak soe pulang, bak inong. Inong pulang bak aneuk, aneuk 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 tu baru pulang bak ayah. Gaya jih. Nyoe fitrah lôn dalam thon nyoe kupulang keu kah. Alhamdulillah, makasih bang. Ha? Nyoe beuna nyoe fitrah mak dalam thon nyoe bak pulang keu kah. Nyet, igeula aneuk nyoe. Keumalée adék aneuk dia bak adék, dek nyoe fitrah kak dalam thon nyoe kacok keu kah. Habéh. Nyang keutulot ho pulang, bak yah. Ya. Nyoe fitrah lôn dalam thon nyoe lôn pulang bak ayah. Alhamdulillah. Ayah ho pulang? Pulang bak mak. Nyoe fitrah ka tagun. Habéh. Fitrah seuleusai tagun teuma. Nyoe peue nyang dua? Enggak. Makanya kakak ibu teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jadi seumayang bèk tinggai ya. Semakin banyak kita tinggalkan sholat, itu semakin banyak utang kita nanti ketika usia tua. Makin le utangnya usia tua. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ibu-ibu, ajak suami kalian sholat. Sebab na sebahagian lakoe nyoe kadang-kadang kon ipatéh keu inong daripada keu teungku. Teungku maté hai deungoe. Meunyoe inong marit, lagèe mi keunong purée. Na lakoe lagèe nyan. Sabab pakon? Rata-rata kamoe lakoe nyoe kakak yo keu inong. Takot keu inong kamoe. Ci kalon lakoe aneuk ureueng Aceh ngon inong aneuk ureueng Aceh, ci kalon. Toh ramé tumbon lakoe ngon inong. Rab 80% tumbon inong ngon lakoe. Pakon? Lakoe pakon picut? Seb penderitaan. Kamoe yo keu inong seubeutôi jih. Yo kamoe keu inong. Akai cuba kalon lakoe dah nyoe kalon. Inong nyoe kalon ma dah ék até ék Honda mujukan dah. Yang menggantung-gantung pada betul ni. Bapak kon tanyoe pijut, tanyoe biasa baper, bawa perasaan. Ban mupake ngon inong biôk, bu hai dah pajoh, kupi hai dah jép, rukok dah tarik mahan lagèe daun canggang ya. Ha kan? Hana mangat perasaan. Wajah-wajah penderitaan cit na watèe nyoe. Jadi ureueng inong watèe mupake ngon lakoe makin ék ipajoh bu. Makanya tumbon-tumbon. Rak rata-rata tumbon ureueng inong. Magak meukarat cit tanyoe. Watèe-watèe sakét nah. Kita tingku hai. Iji 80 kilo. Kita nyoe 40. Dada tingku kon lagèe keunong bakong peuet bak dada mè jih. Maju-maju atret aja. Mana buku lah. Jeuet lah. Ka bagi tanyoe. Makanya coba nyoe kakak-kakak, coba ajak suami kalian itu sholat. Ajak suami kalian sholat. Kadang ngon babah awak nyoe masen. Geudeungoe lé lakoe tanyoe, geutem seumayang. Keupeue lôn peugah lagèe nyan kakak? Supaya nanti bisa selamat kalian di akhirat. Makna jih kon hana trép dak awak nyoe preh lakoe singoh lam syeuruga. Cuba jok-jok. Biasa jih kamoe lakoe meunyoe teukeudi inong nyang pakat kamoe tem. Cuman cara ajak kalian itu benar. Benarkan cara ajak kalian, cara mengajaknya itu yang mesti benar. Bagaimana Teungku? Beuseulo. Bèk beungèh-beungèh. Bèk meudot-dot. Meunyoe awak nyoe pakat kamoe seumayang meudot-dot, walaupun kamoe hana seumayang. Kamoe salah, hana seumayang. Awak nyoe dot, kamoe teunak balek. Oi, mayang, mayang, mayang. Wah, tuha hana malèe, na seumayang. Nyan itu biasa kamoe peue? Mayang ma aku. Seumayang kah? Gaya. Tapi ujoe beuslow. Slow. Woi, inoe teuk. Kon ka teungeut lagoe dah. Bèk nyang keu. Nyang nyek-nyek dah. Bang. Ha. Kana deungoe dakwah na, Bang? Nah. Na deuh ko ban adu likot. Awai dak, Bang, wo. Na mangat. Oh. Nyan bak éh ju. Tanyong sikrék. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Cit ka teupeue hana geuseumayang. Itanyoe lakoe ka teupeue. Dari phon akad nikah trok jinoe hantom icong salam gitu. Cit ka teupeue. Seumayang Isya ka lheueh, Bang. Kon malée, ya? Nyan bèk paksa lé, bak éh nyan ju. Keu éh, bak éh ju. Beungoh singoh preh watèe beudôh beungoh. Peugah lom. Bang, suboh boh. Hana seumayang, bèk paksa. Sigoe mantong, leuhô keunoe lom. Bang, ka trok watèe leuhô. Oh. Asar keunoe lom, Bang, asar, Bang, asar. Ujoe awak nyoe ulang laju nyang model lagèe nyoe, bèk trép 15 uroe jeuet, 15 uroe. Sibatat-batat lakoe tanyoe, lôn yakin teutap item seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe tanyoe. Nyang lambat kawin kan, ha? Meunyoe ureueng yakin lé seumayang. Seumayang. Lhèe-lhèe uroe sigoe kan, até meugreb. Iji meugreb nyang mangat. Lheueh lé musala lam kama. Bèk i luwa lam kama, lam kama. Lakoe kon bak mon. Tok pintoe. Bang. Teungoh peue, ha? Teungoh peumanoe, padahai kuda bajôh inoe. Musala ka lheueh kuleueng lam kama, Bang, boh, Bang, tueng seumayang ju, lôn kuteubiet siat. Lagèe nyan. Tanyoe ban taleueng musala lheueh takheun lagèe nyan bèk na lam rumoh. Teubiet. Ho kujak tuboh, ho jak-jak deh. Jak duek binéh-binéh kuala jak. Abang mangka. Keujeuet lagèe nyan tunggu, geuh nyoe kakak. I kamoe agam meunyoe hana seumayang, meunyoe keuneuk peuphon seumayang nyoe malèe. Meunyoe na ureueng i rumoh malèe kamoe. Tapi meunyoe kosong rumoh, tem kamoe. Kamoe na malèe. Nyan meunyoe ka tateubiet enteuk walaupun ho laén tajak siat, nyan kalon pih teubiet lam kama manoe lagèe nyoe mata ilmu, na ureueng bilang nyan, na ureueng bilang, lôn hana ureueng untuk seumayang, kujôh seumayang, kadang tipas nyan. Mula kama, ka musala keuliling inan, atau jôh di dari kan, ada mana jôh di kait tadi juga. Hana, mau kait teubiet berarti. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lam até mangat seumayang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até kan, bèk kiwoe lé inong lôn, bèk kiwoe lé Allah, bèk kiwoe lé Allah. Malèe dah lôn kiwoe keu nyoe pun keu seumayang. Ar-Rahmanir Rahim. Musu batèe dua, umma kaiwoe. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Gulubung buka pintoe. Jadi kalau bisa, kalian tunggu nanti suami kalian selesai sholat. Dan meunyoe ka lheueh seumayang, watèe awak nyoe tamong u dalam, bèk peugah-peugah dan seumayang. Bèk kheun-kheun, "Ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh bang, ka lheueh, ka lheueh bang seumayang bang." Bèk! Kiban cit, pura-pura hana teupeue. Apalagi meunyoe awak nyoe peunyanyek, habéh ju. Lakoe teungoh seumayang, nyan tajak keunan, "Cie, cie, ka taubat, cie." Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyan meutipèk tu. Kamoe malèe. Kamoe malèe. Malu kami. Teungoh seumayang lakoe, iwoe aneuk tanyoe, iwoe aneuk, "Mak, ka geuseumayang ayah, Mak." Peue jeuet, Mak? Tahu nggak? Sebab kamoe untuk peuphon malèe. Malu kami, malu. Agak 2 bulan nanti sholat, 1 bulan, 2 bulan suami kita sholat, baru masukin angin yang lain. Peutamong akai laén, peutamong angin laén. Peue? Bang, barang éh-éh malam. Takalon mangat, takalon di muka, hana teungoh tunggée utang lé gob, keureudit ka lheueh itôb, kan? Kok ka mangat até. Sebab meunyoe keureudit mantong gohlom tatôb, kemudian utang gob tukang tunggée, nyan hana peue-peue ba seumayang. Bang. Banyak orang yang sholat di dunia ini, Bang, termasuk di kampung kita, tapi sangat sedikit orang yang mau membenarkan cara sholatnya. Maksudnya, geutanyoe lagée nyoe, Bang. Bah biôk amalan tanyoe, tapi sesuai lagée geuanjurkan dalam syariat. Insya Allah, ngon demikian mangat tanyoe, Bang. Maksud kah, Bang? Jak majelis taklim, Bang. Datang majelis taklim. Mapak majelis taklim? Nyang kon lam bak bangka, Bang. Majelis taklim nyan bak masjid, bak meunasah, bak dayah. Bang, jak. Jak meurunoe. Malée lôn, meunyoe malée, Bang, kumita teungku keu Bang sidroe jeuet untuk peurunoe Bang khusus masalah seumayang. Oh jeuet. Ha, mita teungku sidroe. Nyang leubeh mangat nyan keuh lagée nyoe, Bang. Sebab meurunoe seumayang meunyoe ramé-ramé payah jeuet. Kalau maulah kita na tanyoe abang lhée droe kakak, na lakoe-lakoe tanyoe, kakak-kakak ngon-ngon tanyoe, na limong tanyoe, tapeusaho tanyoe inong-inong limong, kemudian tamupakat tayue lakoe tanyoe limong droe untuk tapeurunoe bak sidroe teungku. Phon teungku sidroe peurunoe. Sebab pakon? Peurunoe lagée nyoe nyoe langsong. Mulai dari tueng ie seumayang sampai saleuem. Praktek. Dari manoe wajéb. Man teungku, na teungku seumeubeuet lagée nyan teungku? Na. Nyang hana lôn praktek saboh, manoe wajéb. Sebab hana mungkin ureuëng tuha-tuha kuteugon lam ini. Kutakot maté. Bak ureuëng tuha-tuha ka meucuca-cuca. Nyang ie seumayang, ie uduk lôn praktek. Seumayang lôn praktek. Trok bak seumayang manyét lôn praktek. Lheueh lôn peurunoe doa seumayang manyét, lheueh lôn peuapai doa seumayang manyét, lheueh lôn peutamong cara niet seumayang manyét, kemudian yue dong ikeue, soe jeuet keu manyét teungku? Lôn jeuet keu manyét. Lôn éh jeuet keu manyét. Kan? Ie seumayang lôn peurunoe cara tueng ie seumayang, lôn peurunoe niet tueng ie seumayang, kemudian bagaimana cara membasuh muka, membasuh tangan dan telapak sampai kepada kaki, lôn dong, lôn kalon, jadi dipraktek na bisa. Lagée nyan cit lam seumayang. Mulai dari niat lôn peupah saboh-saboh, kemudian Fatihah, kemudian tahiyat lain sebagainya, abéh rukun ngon sunat, lheueh nyan lôn peutoe, kemudian lôn praktek. Seumayang, lôn tukang deungoe. Lagée nyan lôn peulaku. Cuman meunyoe tatem tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah seulamat. Yakin lôn, meunyoe sidroe dua droe awak nyoe nyang meurunoe, sidroe dua droe, lhée droe, sidroe teungku, yakin lôn, meunyoe yakin awak nyoe dua buleuen mantong jeuet boh watée, lheueh Maghrib, selesai, lheueh Maghrib. Nyang na treb na siteungoh jeuem paleng treb, atau 15 minét paleng treb. Na ka? Siteungoh jeuem atau 15 minét. Tem awak nyoe dawamkan awak nyoe peusabe-sabe sampai sibuleuen atau 2 buleuen, insya Allah lôn yakin solat kalian itu akan benar jadi nantinya. Menurut lagée anjuran syariat. Ndak perlu lama. Kemudian teungku cara geupeurunoe bék sigoe bus. Kalau sigoe bus gadoh. Sebab leubeh mangat tapeurunoe aneuk miet daripada peurunoe ureuëng tuha. Ureuëng tuha hék that tanyoe. Lheueh batat tungang lom. Sebab pakon, gobnyan cit kana ata droe nyan, walaupun salah. Untuk tapeugadoh ata droe nyan keuh nyang payah. Ka malakah ata salah nyan bak lidah nyan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nyang model, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, lagée nyan. Bak tapeupah nyan keuh, bak tapeugadoh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka carông nyan? Ulang ju, ulang 50 goe. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Ka trôh 50 goe? Ka jeuet? Ka. Sép éh nyan ilèe. Duek siat, ulang lom. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe ka carông nyan, bèk pinah Ar-Rahmanir Rahim. Pakon? Yue seumayang ju ngon alhamdulillah nyan siuroe ilèe meunan. Nyang laén nyan salah, salah ilèe. Untuk peugadôh alham bunoe. Malam singoh watèe jak sigoe teuk ulang. Siulang alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe mantong ata nyang tapeurunoe malam baroe, baroe minah Ar-Rahmanir Rahim. Tapi meunyoe mantong alham, inan simalam tu. Malam singoh baroe pinah lah. Cit meunan, meunyoe hana bisa. Meunyoe tapeurunoe Fatihah simalam selesai, tapi iwoe lam ata sot. Iwoe lom. Sabab nyang ata awai ka malakah bak lidah tanyoe. Ka payah tapeugadôh. Cara peugadôh nyang keu lagèe nyan. Paksa seumayang watèe nyang beutôi bacut, kemudian peuék biôk-biôk. Lagèe nyan. Makajih meunyoe teukeudi na umpama ibu-ibu mita teungku sidroe, atau na aneuk keumuen tanyoe, na lakoe tanyoe, "Dek, tulông peurunoe bang kah." Simalam 15 minèt. Bèk panyang, 15 minèt. Insya Allah kakak ibu, meunyoe yakin lakoe tanyoe, 2 buleuen selesai. Seumayang nyang beutôi. Sebab tanyoe hana ikira seumayang dua lam donya nyoe. Nyang pertama ureueng hana seumayang. Nyang keudua ureueng nyang seumayang. Bahkan yakin dia ngon ureueng laén seumayang, tapi tak tahu tata cara syarat dan rukun salat. Itu walaupun yakin seumayang, syariat tak menganggap mereka sebagai orang yang salat adanya. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum, coba ajak lakoe tanyoe, lheueh majlis taklim, lheueh tapuyue seumayang, yue majlis taklim. Keupeue teungku supaya lakoe tanyoe seumayang teungku? Bèk teulat that awak nyoe preh singoh di akhirat. Bak lagèe nyoe, lagèe nyoe. Siat teuk. 15 minèt teuk jeuet, boh. 15 minèt teuk jeuet. Jeuet 15 minèt teuk. 15 minèt teuk. Gini. Kalau nantinya perempuan kalian lebih dulu masuk surga di akhirat, i kamoe lakoe awak nyoe teulat tamong lam syeuruga, ya, teulat kamoe tamong lam syeuruga, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe lam syeuruga. Maka makin trép tinggai seumayang, makin trép lakoe lam nuraka. Makin trép lakoe lam nuraka, makin trép awak nyoe preh lam syeuruga. Sebab pakon payah preh? Karena awak nyoe singoh nyang na ngon dalam syeuruga bidadari, hana bidadara. Nyang na inong, awak nyoe pih inong. Kamoe agam lam nuraka. Kalau kamoe lam nuraka, maka teupaksa preh lah. Tanyong lé bidadari deungon awak tanyoe, "Ho cit cék macék?" "Cék kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni." Amé ngon ni. Padahai kon ngon piôh ai. Cit jih na jih. Ha kan? Makajih bèk trép that. Cara jih kiban? Yue seumayang supaya tak lama kita menunggu dia nantinya. Berbeda dengan kami laki-laki. Kalau kamoe agam awai tamong syeuruga, dudoe inong tamong syeuruga, umpamanya kamoe lakoe tamong syeuruga, inong tamong nuraka. Ka? 2000 thôn kah, 2 juta thôn kah, 2 triliunan tahun kah, awak nyoe tamong nuraka. Nyan kamoe lam syeuruga, na kamoe preh awak nyoe? Han. Lakèe meu'ah. Sebab kamoe saboh kama na geujok lé Allah Taala deundayang tujoh droe bidadari. Inong. Man tujoh droe ka na, kamoe jak preh awak nyoe teubiet bak awai lom. Lakèe meu'ah. Oh, nyan mangat that agam lagèe nyan teungku. Kon masalah mangat. Cit ka lagèe nyan kamoe. I kamoe kon jih lagèe nyoe. Ki tapeugah. Untuk orang peugah ya. Ha, mangat cit, mangat cit. Nyang keu lagèe nyan. Mangat, mangat cit. Cuman kan, ureueng nyang paleng mudah tamong dalam syeuruga, inong. Nyang paleng mudah tamong syeuruga inong. Kamoe agam payah. Pakon? Kamoe le keuwajiban nyang akan meusangkot singoh di akhirat. Gohlom desya nyang kamoe peubuet, pangkat dan jabatan yang kami sandang, anak istri yang kami bina di kampung halaman ini. Nyang kuat kamoe idéh singoh. Maka jih watée geutamong Nabi dalam nuraka kakak ibu, watée geukalon lam nuraka malam Mi'raj nyan, ramé ureuëng inong, ureuëng agam pih hana kureueng. Bék tapike ureuëng agam miet, han. Ureuëng agam nyang ramé geukalon lé Nabi lam nuraka watée nyan, ureuëng agam tok. Peue ureuëng agam tinggai seumayang? Kon. Peue nyang tinggai puasa? Kon. Peue cit? Laki-laki yang mereka di dunia sholat, mereka puasa, mereka zakat, mereka majelis taklim, mereka menunaikan kewajiban mereka, tapi kurang satu, tok, yaitu melalaikan kewajiban mereka terhadap mendidik istri dan anak-anak mereka di jalan yang benar. Geuhnyan. Dayus. Ketika istri bermaksiat kepada Allah, dia biasa saja, tak mereka didik. Ketika inong hana pakai tok ulée, biasa ngon tanyoe lakoe. Ketika aneuk buka jilbab, hana tatam. Nyoe nyang ka le bak akhé jameun nyoe, bang. Padit ramé tanyoe meukupiah, meuija kong, keudong bajée koko, inong tanyoe meulipak-lipak, hana jilbab. Seumampoh i luwa, pakai daster. Sapai lagée Popeye. Tanyoe teungku bak meuseujid atawa jamaah, tapi na, tanpa kita sadari dengan membiarkan istri bak watée nyan teungoh watée lagée nyan, tapeudiyeu, jikalon lé gob laén aurat inong tanyoe, ngon nyan kheueh tanyoe singoh ramé dalam nuraka Allah. Dan sekarang nyoe kebanyakan yang terjadi. Suami membiarkan istrinya bermaksiat, seorang ayah membiarkan anak-anak mereka bermaksiat. Seolah-olah buka jilbab, seolah-olah aneuk tanyoe hana pakai tok ulée ka jeuet keu hai nyang biasa. Tanpa kita sadari, abang lôn tuan bandum. Nyoe cék-cék, bapak-bapak, nyoe keuh nyoe nyang geutanyong lé Allah singoh di pengadilan Allah. Mana kewajibanmu? Mana tanggung jawabmu sebagai seorang suami dan ayah? Nyoe palét-palét kamoe idéh singoh. Inong tanyoe buka aurat. Itanyoe yue, meunyoe ka tayue hai tem, nyan laén. Tok. Su'um mang. Tok lé. Jikon na tahap jih. Pertama peugah gét-gét, "Mak, ai, tanyoe ka tuha. Hana gét taduek bak rot, kemudian na teumampoh i luwa, taduek bak teurah rumoh, taduek bak keudè na hana jilbab, tôb ulée, teungoh jra lôn." Ka lheueh, teungoh beungoh mantong buka ulée. Kon ka kupeugah bak kamoe, tôb. Mantong cit. Lusa mantong buka. Ka tôb pulang. Hana cit itu. Baru pisah teumpat éh. Peugét ju tanyoe teumpat éh bak dapu biu. Peugah bak inong tanyoe. Nyoe gét ka lôn kupeugah bak kah, brok ka lôn kupeugah, gasa-gasa ka lôn peugah, ideungoe gob malée lôn lôn. Nyang ikat dak hana ka tôb cit ulée, nyan desya. Ilôn bah buet bak dapu kakak ih lam kama aju. Kon peulaén takot lôn nyoe meusé-meusé uji, tron geulanti, jak kah geudong lôn. Bah keu lôn éh bak dapu. Éh ju bak dapu tanyoe teuk meu-3 uroe 4 uroe. Ka lheueh taéh bak dapu 3 uroe 4 uroe ka jra tanyoe. Hana cit mubah. Nyang kiban tunggu, poh. Pukul bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Ingat bang ya, poh inong kon lagée tapoh pancuri. Jinoe hana meucari tapoh inong teungku, kana ham teungku, kalau dilée mangat teungku, aneuk lagée nyan cit. Ham nyan sesuai lagée aturan syariat Islam. Ham nyang na bak tanyoe jinoe sesuai lagée aturan syariat Islam. Kalau poh aneuk meudarah, poh inong tanyoe leumbam-leumbam, nyan kon ham mantong hanjeuet, lam Islam hanjeuet jih. Islam itu memukul istri, memukul anak geukait ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai, melukai, poh-poh mendidik, bukon poh peusadar. Ingat bang, itanyoe wajéb tajalani poh, masalah sadar nyan urusan ngon Allah Taala. Meunyoe biôk tapoh teungku, hai tem sadar teungku. Tanyoe hana wajéb peusadar, tanyoe wajéb peujalan. Masalah sadar nyoe hak veto Allah. Aneuk dak tagantung tak gaki u yup, gaki u ateueh. Nyoe antara tahan sadar. Maka tak dibenarkan dalam syariat. Cok aneuk tiek lamon kemudian tok. Ka 3 uroe peuteubiet. Oh, ka jeuet. Tungang dak aneuk lôn teungku, ipiep sabai, ipiep pakoh macam tu, kejar kuda teungku, ka hai tok kupeugah teungku. Kemudian kupasoe lam kotak, kupasoe lam karton teungku, kupasoe pun sidom lam saboh teungku, kulém ngon lakban teungku. Ka 2 uroe kupeuteubiet, ka bucoh-bucoh badan ni teungku. Nyang kiban teungku, zalim. Ndak ada kayak gitu. Mana ada lam agama lagèe nyan? Ndak bisa. Inong lagèe nyan cit inong tanyoe kan jih. Poh, poh kaki. Ganjé. Inong poh nyoe. Beutôi lah. Nyan. Nyan lagèe nyan ipeukem nyan tapoh lagèe nyan tunggu. Ikon peureulèe beuimeum. Itanyoe peureulèe tapoh nyan keupeue? Agar na peue tajaweueb di hadapan Allah ketika Allah menanyakan melalui malaikatnya nanti. Ni suamimu, istrimu. Meunurot tumbu ni, oh malaikat. Nyoe hana jaweueb nyoe. Pakon bah? Pakon malaikat? Jilbab hana isôk, seumayang hana. Nyoe inong ka? Malaikat. Ka hék lôn yue di donya dilèe malaikat. Beutôi? Saya bentak udah malaikat, bilang ngomong baik-baik udah malaikat, saya pisah tempat tidur udah, sampai saya pukul udah malaikat. Pukul seperti yang diajarkan dalam syariat. Dia tak sadar malaikat. Na peue tajaweueb ka lheueh kupoh lagèe dalam syariat. Hana sadar kiban. Sadar nyan kon bak lôn, sadar nyan bak Allah Taala. Peuhadi hidayah nyan bak Allah Taala. Jadi, ka lheueh. Oh, meunyoe lagèe nyan, ai bang tamong lam syeuruga. Lôn ikheun lé inong nyan. Makcik-makcik dalam nuan ke. Lah. Maka poh aneuk, poh inong bukan poh meusiôh jih. Lagèe nyan. Maka tanyoe sidroe gurèe beuet lagèe nyan cit. Bèk tapeupaleuet aneuk gob ju. Jih lagèe nyoe, bang. Jih udép oh mangat dah sebenarnya. Na aneuk gob beuet bak tanyoe, batat tungang, bèk poh. Kiban cit, poh biôh nyoe. Hai patéh kiban tuku. Hoi mak, hoi yah. Ulang balik. Mudah dak cara ya? Pak, aneuk bapak hana ék lôn didik. Mungkin meulawan peuraja ngon lôn. Kheueh peuraja jih ngon peuraja lôn. Kemudian pak puwoe balek. Puwoe balek. Beutôi. Meutasiram ie tuboh teungku, nyang biasa-biasa. Ada ya? Maka jih nyoe bapak-bapak, cobalah. Ujong, ibu-ibu, abang-abang teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perempuan nyang mangat tamong syeuruga di akhirat singoh, kon kamoe agam. Inong nyang mangat, inong item peubuet peuet peukara, dakhalal jannah. Tamong syeuruga, rot pintoe toh nyang pengen tanyoe tamong. Pertama, trok watèe seumayang, item seumayang. Aneuk kalian lihat amal ibadah kalian. Sampai waktu sholat, sholat kalian. Yang kedua, sampai bulan Ramadan, puasa kalian. Kalau hana halangan. Taat kepada lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Empat saja. Seumayang, puasa, taat keu lakoe, menjaga kehormatan dirinya. Habis. Ureueng ramé inong nyoe seumayang item, puasa item, taat bak lakoe nyoe nyang hana. Nyang ramé ureueng inong lam nuraka ialah perempuan yang kurang terima kasih kepada suaminya. Kenapa? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, nyang ka na umu 30, 40 malam nyoe, nyan hana peukarat lé. 20 thon di. Maté. Ha kan? Jadi, na lakoe, persiapkan ju. Ya Allah, malam nyoe miet lagi. Tapi bèk babah lakoe. Ya Allah, leubeh kureueng kadang umu lôn nyoe reumatik ka na, ya Allah, asam urat pih ka na, ya Allah, lambung pih ka ilak-lak sigoe-goe, meunyoe maté cit hana treb lé. Paling-paling dak iteun nyoe meu-10 atau 15 thon, ya Allah, nyoe lôn korbankan 15 thon nyoe, ya Allah, untuk taat lôn keu lakoe lôn dan menjaga kehormatan diri lôn, supaya lôn mendapat tempat yang kekal bahagia di akhirat nanti. 15 thon, kakak, bukan waktu yang lama bila digantikan dengan waktu nanti yang kekal selama-lamanya kita di sana. Paksa ju. Paksa ju. Paksa droe nyoe beutaat bak lakoe, paksa. Jangan kalian bikin kami takut kepada kalian. Awak nyoe galak dak awak nyoe kalau kamu takut awak nyoe kan? Jangan kalian bikin kami ini bisa takut kepada kalian. Paksakan. Sebab apa kon? Sidroe-droe inong yang biasa takut lakoe bak inong, kemungkinan besar suaminya akan terbebas di pengadilan Allah di akhirat nanti. Ingat kan? Bèk awak nyoe pike ketika kamoe yo keu awak nyoe inoe donya kamoe hana glah di akhirat, Allah lapangkan kami di akhirat nanti. Watèe geutanyong lé malaikat, "Nyoe oh inong kah?" "Oh, pakon hana kadidik?" "Bapu kudidik, ya Allah, ya Tuhanku, sikrek ilôn 10 iji, A kupeugah Z disambung. Ka kukarat pingan buet ateueh lôn, ya Allah." Oh, ya Allah, oh, ya Allah, ya Allah. Keuneuk kumeukawen laén takot teumé lagèe nyan lom jeuet lom. Keumudeb-udeb jih ngon jih treb teuma maté, ya Allah. Awai maté lom maté jih. Glah kamoe di hadapan Allah teuma. Makanya kakak-kakak, kalian jangan bodoh. Bèk peudiyeu lakoe glah di akhirat nyoe. Sabab keuwajiban lakoe bak inong nyan rayeuk. Cara jih kiban, bèk peudiyeu takot lakoe bak tanyoe. Woe inong tu peugah aju. Ayah hai. Mulai singoh beungoh bèk lé yo keu lôn boh. Na kukheun sapeue lé, nyoe peusalah lôn peugah keu lôn na peue-peue lé, meuhati sidroe lôn idéh singoh. Lôn dak jeuet nyoe lam nuraka dua-dua tanyoe idéh. Bèk lôn sidroe lôn. Jangan jeuet. Na peue-peue yo. Nyoe kadang-kadang inong pih ha. Iwoe lakoe. Kita nyoe lakoe ban takalon Allah jahannam nyoe. Jra, jra kamoe lakoe. Makanya kakak ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian takut kepada kalian. Marilah ya, siapa sadar-sadar ibu, kemudian taat tanyoe bak lakoe selama suami belum memerintahkan kepada yang itu yang dimungkari oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian jaga kehormatan diri kalian. Jaga kehormatan nyoe kiban teungku, tateubiet, meunyoe treb lakèe izin bak lakoe. Minta izin sama suami kalian. Beda ngon tateubiet jak bak bloe capli, nyan hana payah. Meunyoe trok keunan talakèe idin, nyek-nyek dak tanyong. Bang, nyoe gas ka habéh, Bang. Lôn jak bak keudè si Abu. Kajak laju. Woi, nanti bang, boh tomat ka habéh, Bang, kujak bak keudè si Ateuk, Bu. Kajak laju. Woi, nan mak sira ka habéh, Bang, lôn jak si Ateuk, Bu. Nyang mulai lap, ka mulai lap. Kajak laju. Woi, nan Bang, kapot hana lé ngon rapi nyan, Bang, kujak bak keudè si Ateuk. Ka peudak aju. Ujongnya itu bian tu. Nyan dah, na gaji. Jadi kon, di kamoe nyoe kakak ibu kon, kalau bisa, kalau kamoe woe u rumoh teukeudi hana awak nyoe kamoe ho kamoe, nyan dong lakèe izin. Ji na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf, kon biasa lôn sampaikan. Nyoe tajak beungoh teupot tawoe umpama jih kon lakèe idin. Beungoh tajak leuho tawoe lakèe izin. Supaya kamoe mupat. Sabab i kamoe woe keureuja trok u rumoh kon aneuk kamoe tanyong mak i pat. Dak barang gaki dak kamoe sayang keu awak nyoe. Ci lam lakoe tanyoe. Woe u rumoh nyang na aneuk peue tanyong lé phon lé lakoe nyoe. Peue tanyong? Ha. Mak agah ho. Bèk payah tanyong lé nyan beukai tuho. Lakèe idin. Keubaik kamoe tibingkeng-bingkeng kamoe, sebenarnya kami ini kan romantis juga. Ya kan? Kayaknya itu. Bingkeng-bingkeng kamoe. Kamoe nyoe kamoe woe na awak nyoe rumoh walaupun agak-agak tinju biruk jeuet jih. Tenang hati. Tenang hati. Jadi ini Bapak Ibu mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan kami ini, seorang suami ini lebih sayang kepada istri daripada anak. Beda dengan suami istri ya. Beda dengan istri. Kalau istri lebih sayang ke anak daripada ke lakoe. Geuhnyan, geuhnyan. Kalau seandai geuyue piléh lé Allah Taala umpama toh gét maté aneuk ngon maté lakoe. Ha, apa? Nyang geuyue piléh. Nyoe toh gét maté aneuk ngon maté lakoe. Ya Allah, neucok lakoe piléh. Tapi meunyoe tanyoe aneuk, meunyoe tanyoe ayah laén. Toh gét kucok inong kah ngon kucok ai. Asai seulamat mak ai kiban dong jih. Sayang kamoe keu awak nyan. Bukti laén tu. Watèe kamoe woe u rumoh, kamoe kalon aneuk imat di tetangga kamoe, biasa kamoe. Tapi kalau kamoe woe u rumoh, awak nyoe teungoh imat-mat, parang catok ateueh kudok ilong kali. Bisa bang. Maka ini membuktikan kami suami sayang kepada kalian. Kami datangi kalian dulu, bukan kami tunggu kalian. Kami datangi kalian, kami cari kalian dulu. Kami bawa mahar untuk kalian. Sayang kamoe kawan. Sayang, sayang. Makanya abang-abang sibeungèh-beungèh tanyoe dek keu inong bèk taleuek inong. Pakon? Rugoe jeulamé tanyoe. Mantap jeulamé dulu. Beutôi-beutôi bèk taleuek inong. Lagèe nini pelet tunggu, lagèe mak lamti inong lôn tunggu. Haba nyang sakai puteubiet saba dah. Ijih geulanteue nyan walaupun teuga sabé na nyang slow jih. Watèe slow apa tu? Ha kan? Watèe teuga seungab nyan, watèe slow apa inan tu? Biasa-biasa dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, nyang ka ibu bapak ya. Jadi buleuen Syakban, buleuen Syakban teumpat tapeugleh até tanyoe. Nyoe buleuen nyoe peugleh até, tukang-tukang sifeuet até, dengki, iri, kheun. Nyan mandum sifeuet nyan na tanyoe, lôn na cit. Cuman tekan saja, tateugon, jangan sampai dia muncul ke permukaan. Sombong, cit na. Dengki, na. Iri, na. Bak lôn, na. Sama tanyoe. Yang bersih daripada sifat hati ini, daripada penyakit hati itu, para nabi dan rasulnya Allah yang maksum. Tanyoe mandum na, cuman tinggai tateugon agar tak muncul dia ke permukaan. Ketika sombong keuneuk ijeungeuk watèe, teugon. Ketika iri keuneuk ijeungeuk watèe, teugon. Cara teugon kiban, Teungku? Ngon akal dan pikiran kita. Caranya bagaimana? Meunan takeunong keuneuk iri-iri, teubiet kon gob laén bloe moto tanyoe hana. Dijih ka bloe moto lakoe jih sama ngon lakoe tanyoe. Keureuja lakoe jih sama ngon keureuja lakoe tanyoe. Jih ék bloe moto lakoe tanyoe katan. Kon ka iri tanyoe, tukong dada tanyoe. Su'um that ya Allah, su'um that ya Allah, su'um that ya Allah. Sigoe jak sikula, sigoe meukawen awai jih ék moto. Tapi hana peue-peue ya Allah, makin le hareuta makin meukarat teungoh di akhirat ya Allah. Makin miet hareuta makin miet pertanyaan di akhirat teungoh ya Allah. Sebab akhirat keu uroe nyang paling oh teungoh tanyoe idéh meukarat ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku, meunyoe teukeudi memang nyan raseuki keu jih ya Allah, beujeuet keu rahmat bagi jih ya Allah. Meunyoe teukeudi keu laknat ya Allah, dak jeuet neucabot balik ya Allah. Allah ya Tuhanku, dak jeuet ya Allah, peumudah raseuki lôn. Kalaupun mudah raseuki lôn, bèk jeuet keu beuban bagi lôn watèe neutanyong singoh di uroe kiamat. Teugon-teugon nyan, bagah jeuet nyoe tapuwoe u akhirat. Bagah. Lagèe nyan. Sebab tanyoe, walaupun barang gaki aneuk ureueng Aceh kon mantong yo keu akhirat. Maté yo nyoe. Seumayang maté hana teuti. Tapi bak ruang ICU, bak ruang ICU, Allah, Allah, Allah. Ingat ya? Nyoe maté dah seumayang, Allah, Allah. Padahai yoh mantong sehat, suazan bu orang tengok. Cit ka lagèe nyan, aneuk wajah cit ka lagèe nyan. Gimana bu cit ka lagèe nyan tanyoe? Ha kan? Yo tanyoe keu maté, bagaimana? Ma yo keu maté yo. Nyang kadang-kadang tu nam ka oi dah punya pulit tu seumayang. Nyoe lé semua seumayang, ya Allah buka. Ya kan? Ka puléh keu Allah Taala, di uroe dua uroe seumayang khusyuk deh, lhèe uroe peuet uroe seumayang pun tinggai saboh-saboh deh. Luhô tinggai, nyoe ata nyoe seumayang tu. Maghrib ka mulai tinggai manyan, nyan ka mulai ju. Na sibuleuen puléh, habéh. Ka seuleusai ya Allah, ka puléh tu. Tu seumayang tamat nyoe. Jadi, maka nyoe kakak ibu, nyoe peuteun até biôh-biôh bak buleuen Syakban nyoe, kemudian teugon-teugon sifeuet até ngon mujahadah até biôh-biôh, kemudian sampai bulan Ramadan nantinya. Ramadan, tanyoe na amalan saboh lam bulan Ramadan dinamakan dengan tarawih. Tarawih itu luar biasa pahalanya. Usahakan sebelum kita melaksanakan tarawih, qada seumayang tanyoe saboh ilèe. Sebab pakon? Le meutat seumayang tanyoe mantong tinggai. Hai taqada seumayang saboh, hana di rumoh, tanyoe bak masjid beuawai trok biôh taqada seumayang dan tarawih sama-sama lagèe nyan. Berusahalah tarawih. Untuk ék tarawih kiban Teungku, jangan banyak sekali makan ketika berbuka. Nyoe ingat bak puasa tuha inan pantang. Meunyoe bak puasa tuha meusti oh-oh dak tagot, tajuk bandum tapajoh, nyan trok bak keu-30 tengok lagèe nyan. Jadi biasa lagèe nyan. Slow dong buka slow. Ha, bèk sampai puasa tanyoe nyoe puasa jamak takhir. Dari beungoh tateun maghrib tapasoe mandum. Ya. Sebab selera makan cit ipeubudôh lé syaitan watèe nyan. Seupôt na dumpeue hawa tanyoe. Deuh rujak-rujak pih. Iboh timon jih cit. Boh ureueng beuna cit. Nah, ada mana tatu di meja tu. Kon hai dapat joh, ék dapat joh. Cuma nyang keu saboh-saboh tu napa? Até meugeureu'eup, watèe teubiet beureusendawa pun eup beuna nyan. Ha, meugeureu'eup. Nyang kon angén lé teubiet, iboh timon teubiet lom. Nyan duek peunoh. Meunyoe lagèe nyoe posisi meubuka hana peuharab tarawih. Bèk tarawih, maghrib hai dah beudôh. Meuasap rukok hai dah peuh lé. Ho, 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 ho. Hana ék tapeuh lé tau kok, itu biar kerai. Hu, hu, hu. Nyoe meunyoe ka lagèe nyoe meubuka hana harapan lé. Ancu. Hanya keu haleue teungku, beutôi. Tapi syaitan dipeuteubiet selera makanan keupeue? Agar tarawih kita tak sanggup nantinya. Makanya bang, kakak-kakak, ibu-ibu, jagalah tarawih dengan baik-baik nantinya ya. Puasa kita baik-baik. Nyoe adik-adik lôn puasa, walaupun tanyoe agak-agak kerja berat di UD, kalau bisa jangan tinggalkan puasa. Karena apa kon? Untuk tinggai nyoe mangat deh, kemudian taqadha tengok agak berat, agak berat taqadha. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sijeuem teuteungoh leubeh ka hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit tupéh hati. Nyoe lôn lakée meu'ah beurét dan meu'ah. Ka ibu apak peumeu'ah? Tameudoa biu nyan tawoe jua na peutakarat lé lôn.